Makan aja kali. Iya, oke. Itu gue nama. Halo semuanya, tacahau guys. Ini part 2 kelanjutan kita main capitan yang campuran snack sama mainan ya guys. Ini tempatnya, masih tempat yang sama. Lanjut aja kita langsung main yang ini. Ah. Oh iya. Iya. Dia mau ke depanin guys. Wah, turun. Wah, mantep. Wah, hati dikit lagi. Ah, sana. 没关系啦, 不用啦, 已经夹到一个, 不要啦。 Gila, dikit lagi dia. Cak, itin, sama. Oh, kuai lah. Yo. Ah, tai naga lah. Itu terlalu keras. Ah. Oke, sana. Yaudahlah. Lihat, gila mantap guys. Ya, yeah, ha. Yo. Oh, my God, I'm not sure. What's it? 厉害！ 哎呦， 很多呢， 多少钱啊？ 哎呦， 那边呢？ 我一样从后面， 好， 好了， 这个换好了， 这个换另外一个， 要换这个， 还是？ Ternyata yang ini nggak bisa ditukar guys. Jadi kalau mau, kita mau yang mana, nanti dia bisa susunin gitu. Kayak begini guys. Jadi sama dia kalau nanti mau yang mana bisa disusun ulang. Pusing. Tapi halo. Itu yang tokai. Tukai. Yo. Ji ya. Jadi bisa buang lama. No, 不要了。 Karena tadi aku lihat ini baru dibetulin lagi guys, jadi kita main lagi ke sini. Yuk. Nanti ya. Ya. Ji,
怎么办？啊，这是是是是是，接着他讲他讲啊。呀，就好了啦。大概哪几个里？呀呀呀 ，OK OK OK， 哎。这个我拿了。哎，不用不用，给他给他那个给他那种，然后 good guys， 不好意思，那个卡住了。好，然后 good。好，谢谢。好的，可以啊，2000刀可以。七个，哎，没办法，没时间了，不。哦，再试试。Guys, payout nya cuma, ini cuma berapa nih payout nya? Cuma 30 ente. Jadi ini kayaknya, nggak tahu ya, murah kali ya. Okay, sir, okay lah.我要拼保价还是先讲？你要拼保价啊？我保价。对，好的。可以拿到三个，前面哦。后面应该可以啊。后面不行，那个前面三个。一个。这个真的太反太紧了，只能后面了。有的。有可以三个吗？后面我不知道，要看他到时候抓过来几个。咦？呀！啊，没了没了。呀！我中奖了，一个就好。啊，不用了。Ya ampun, pikiran malah jahat. Oh, dapat dua. Kirain satu. Ya udahlah. Oh.哦，可以，抽，直接抽起来。直接抓吗？你甩一下啊。对，没有，啊，可以啊，再次抽一次。我这里甩，对，哎呦，啊，这个要甩，这个要甩。对啊。哟，OK 了。前面，多一点啦，这是花生呢。花生 guys， 我知道好不好吃。哟，哦哦。花生怎么会难吃？哦，这个就不是花生了。哦，不一样啊。有的不是花生，有哦，它是很多，它很多东西，它不是花生。哎，这个给。呀。OK 了吗？有了。OK 了。有多少个？今天要比多少呀？这里。看一下多少。Berapa banyak loh? 1, 2, 3, 4, 5. Dapat 3, 4, 5, 6, 7. Dapat 7 guys. Pasan, pasan, pasan. Ia bukan pasan. Itu yang sia jual cair. Oh, oh, oh. Enak katanya. Ada. Ikan. Oh, berapa harga? Ini satu mungkin harga 90. Wih, saya menang. Aiy.Habis, nggak sengaja kepencet. Koinnya habis guys, jadi aku tukerin dulu deh ini 500 senti lagi. Ini aku tukerin sekitar berarti 200 ribuan lah ya uang rupiah guys. Jadi karena sudah tidak ada receh kita nih. Habis main, habis tukerin kita lanjut main yang tadi. Nah ini dia nih, aku mau lanjutin yang ini. Hey.哎，我很古罗米，啊，古罗米的黑色好了，那边的黑色的，谢谢，古罗米。再换打旁边的。Ah, ya udah, jadi susah. Yo, okay, lagi si Koko nih. Yo, okay. Main dong. Dari belakang ya. Ya ampun, ambil yang ini keluarin dulu. Yo.
下也好啊。看了一下，你觉得呢？啊，那不行，教他弄。再一次就好了。没有，教他弄。等一下，拿红色吗？拿红色还是蓝色？红色。可以叫他摆一下。那红色了，对对，红色，谢谢。来这里陪。好，来来来。ini copyrightnya parah nih guys, nih pasti nih copyrightnya nih. Oh, ya ambil ini depan nih. Ya dapat lah, dapat ya. Oke, okay, next. Guys. Dapat dong. Nyangkut ya. OMG, nyangkut. Kita nungguin ya. Semua. Oh, 那不是，从后面还是？没有，直接抽。对，如果没办法抽呢？那你拉杆。这已经可以了。哎，或者拍一下。从后面，注意啊！又来了，我刚给卡了，你跟他讲。谢谢，不用，这样就好了，谢谢。要什么？Guys, tuh hasilnya kita. Hasilnya enggak borong.